Pernah mendengar suara asli dari luar angkasa? Tapi bukankah di luar angkasa itu hening total? Karena secara sains, suara butuh media untuk merambat seperti udara dan lain sebagainya. Ruang angkasa memang vakum, tidak ada udara untuk menghantarkan suara. Tapi NASA justru berhasil merekam suara dari berbagai planet. Houston's with you, Butch. Go ahead. There's a strange noise coming through the speaker, and I didn't know if you could connect into the Starliner and let me keep mic and let you hear. I don't know what's making it. We can configure that, Butch. Give us a minute, and I'll call you back when it's ready. Okay. Okay, I'm gonna keep the mic up next to the speaker. Copy. Bahkan lubang hitam. Gimana caranya? Mereka menangkap gelombang elektromagnetik dari objek luar angkasa dan mengubahnya jadi suara yang bisa kita dengar. Dan hasilnya bikin merinding.